Кун пирки тӗплӗнрех ыран хыпарсене пӗтӗмлетекен эрне кӑларӑмра пӑхма пултаратӑр. Теорипе практика ҫумма-ҫумӑн. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх академийӗ 85 ҫул тултарнӑ тӗле ҫӗнӗ инженери класӗ уҫӑлчӗ. Вӗренӳ программипе килӗшӳллӗн студентсем паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен техникӑпа ӗҫлесе ӑсталӑха туптама пултараҫҫӗ. Пулас инженерсем халӗ иккӗмӗш курсра вӗренеҫҫӗ. Алла диплом илнӗ тӗле вара хатӗр специалистсем пулса тухаҫҫӗ. Кун валли халӗ ял хуҫалӑх академийӗнче мӗнпур майсем туса панӑ. Ҫӗнӗ йышши техника, компьютер таврашӗ инженери класӗнче пӗтӗмпех пур. Ростсельмаш предприятипе ял хуҫалӑх академийӗн пӗрлехи проекчӗ ку. Инженеринг класне эпир Ростсельмаш заводпа пӗрле тӑрӑшса тунӑ. Ку класра вӗренекен студентсем Ростсельмаш кӑларакан техникӑсемпе тӗплӗн паллашса хӑйсен вӗренӗвӗнче паллашаҫҫӗ. Кунти техника яланах ҫӗнӗленсе тӑрать. Инженери класӗнче студентсем теори пӗлӗвне илеҫҫӗ пулсан уй-хирте вара ӑна практикӑпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Ростсельмаш предприяти Акрос 530 вӗр-ҫӗнӗ комбайнпа тивӗҫтернӗ. Чикӗ лешӗнчен кӳрсе килнинчен вӑл пӗрре те кая мар, чылай енӗпе лайӑхрах та. Калӑпӑр, вырмара 3-4 пин тонна тыр-пул пухса кӗртме пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ пулас инженерсене студент саккинченех техникӑпа ӗҫлеме хӑнӑхни, ӑна юсама пӗлни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑнчӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинчен килнӗ специалистсемпе халӑхсем хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗн ӗҫне хутшӑнчӗ. Кун йӗркинчи тӗп калаҫу агропромышленноҫ тата ялти социаллӑ инфратытӑма аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйту тавра пулчӗ. Конференцие пухӑннисем ҫӗршыва хамӑрта туса кӑларакан апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин лартнӑ тӗллеве ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пынине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, кӑҫал 115 миллион тонна тыр-пул пухса кӗртнӗ пулсан 2030-мӗш ҫул тӗлне ку хисеп ҫулталӑкне 150 миллион тоннӑпа танлашмалла.